Ini po ang sa indong amigo sa radyo, Konsyal Alan Del Valle, kan munisipyo ni San Andres. Kung meron kang makita. So mga ma-text po sa tuya at yan ano, na matamahapot po kita, nganing tama ang sa indong, kung tama po, ang sa indong mga ang sa indong mga kasimbagan sa samuya mga hapot. Mag-text po kamo sa numero 0950-673-7365 as in sa 0923-494-2952. Otron ko ha, 0950-673-7365 as in sa 0923-494-2952. Bahay na lumalaka. Sa mga tamang kasimbagan, igwa po kamong libreng load sa indo pong samuya pong maililista ang numero kan sa indong mga telepono as in dai po paglingwan ha, ibugtak tabi sa indong text ang sa indong ngaran, maski ngaran lang. Kung hapon indong mamidbid kan sa indong apelyido, at least sa indong pong pangaran masambit sa indong pong text ha. Nganing maging balido. So dai po ngaran, maski tama ang kasimbagan, pag dai po nin ngaran, dahil po yan manggagana. Ito sa bayan ni Juan. Bueno mga kakampi, mga kaperiodiko, kanakaaging Domingo sa tuya pong nakaibahan si PBM Rafi Soniega kan ang senior member kan sangguni ang panlalawigan asinta dakul po ang sa tuyang napag-urulayan sa nasambit na programa kanakaaging Domingo asin naging sentro kan sa tuyang o kan sa muyang pagulay-ulay kanakaaging Domingo so mga programa na pigahagad kan sa tuyang mga kahimanwa manunugod po diyan sa pagpadalagan kan Eastern Bicol Medical Center ta kon sa indo pong magigrumduman si PBM Rafi Soniega iyo po ang chairman kan Committee on Health duman sa sangguni ang panlalawigan asin ta igwa po bagang hinubon na mga kahaputan o suwestyon ang sa tuyang mga parantabay kanakaaging Domingo manunungod sa bulong na kinakaipukan sa tuwing mga pasyente dyan sa Eastern Bicol Medical Center asinta nangako po ang sa tuwing mabuot na senior board member si PBM Rafi na sa iya po ang gigibuhon nagabos na medyos kung paano niya matatawan o paano siya makakatabang natawan yung solusyon ang problema ang inikan sa tuwing mga pasyente dyan sa ABMC. At nabayanan po nito sa tuyang makakaibahan liwat. Digdi sa tuyang programa si PBM Rafi Soniega. Asin sa day mahaloy na panahon, after kan sa tuyang interview kay PBM Rafi, baad lamang makaibahan taman si Vice Governor Shirley Araujo Abundo digdi sa tuyang programa. First time na ma-appear or matadangog kan sa tuyang mga parantabay digdi sa programa ang magayunon na boses kan sa tuyang Vice Gobernador, si Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Kung meron kang makita. Bueno, dito na pagparahalo yun mga kaperiodiko, mga kakampi. Yao na sa studio ang sa tuyang amigo, ang senior member kan sangguni ang panlalawigan na yuman ang chairman Committee on Health duman sa sangguni sa SP si Honorable Rafi Soniega. Maray na aga po sa imo PBM Rafi liwat, maray na aga digdi sa programa. Maray na aga Konsyal Alan, maray na aga man sa mga tagahinanyog kang SP sa DWFB sa satuya ga boss, sana nasa maray kitang kamugtakan. Tama yan, dapat ang gabos maugma ta kita ang satuyang pangaturugan. Ang pangaturugan kan sa tuyang gobyerno, ang sa tuyang gobernador, ang katanduanes dapat maging ano ito? Happy Island. O dapat gabos maugma. Pati dito sa programa, digdi sa SP sa DWFB dapat ang gabos maugma. Bueno, mga kakampi, mga kaperiodiko ano, kung sa indo pong magigirumduman kanakaaging Domingo, igwa po nin nag-text sa tuya kung ano dapo ang magiginibo kan sa tuyang provincial government or ang sangguni ang panlalawigan sa problema dyan sa ABMC sa bulong. Ta sigon sa usipon o sigon sa report sa satuya, sigon sa mga text na nakaabot digdi sa satuya sa istasyon, digdi sa programa,
gakulang-kulang daa o kung nugayod daa inangani ninbulong na available dyan sa parmasya sa laog mismo kan EBMC. Kaya medyo nadidipisilan, nasasakitan ang sa tuwing mga pasyente. Lalong-lalo na ito bagang mga indigent na patients niya to dyan sa EBMC, nadidipisilan makakuha nin libreng or madalian na supply nin bulong na kinakaipo sali sa reseta kan sa tuwing dyan ng mga doktor. Kaya nga ni tamang-tama kanakaaging Lunes si PBM Rafi aduman sa nag-attender sa kainot-inoting Board of Trustees meeting kan EBMC sa termino ni Governor Buboy Kuwa. Kaya hahagadan ta nin update si PBM Rafi manunungod duman sa nangyaring meeting kan Board of Trustees. Nasigurado po ako na tartarpo duman so sa tuyang concern. So concern kan sa tuyang mga parantabay manunungod sa supply nin bulong. Aram ko kadakol na issue ang pinagtratar duman sa Board of Trustees meeting, pero masentrong una kita, nagkapira lang ta si PBM Rafi apritado ini, go po ini ni mga appointment. Kaya nga ni, na maray nga ni ta, naponrahan pa kita dito sa programa, maray nga ni ta na napilitan magpasiring dito. Tanganing, itausan na sa satuyang mga parantabay, ang tunay na isyo, ang tunay na balita, manunungod sa meeting duman sa Board of Trustees kan Eastern Bicol Medical Center. So PBM Rafi, ano po talaga, so naging manifestation po nindo duman sa Board of Trustees meeting, manunungod digdi sa problema niya to sa bulong digdi sa EBMC. Mga tugang, ito initabi ang nangyari duman sa first board meeting kang Board of Trustees. Board of Trustees kang Eastern Bicol Medical Center. Ngunya na administrasyon ni Governor Buboy. Ni Governor Buboy Kuwa. Naghalat sa na kaming i-open kung ano ang mga problema. First, nag-presentar sinda ng financial report na sa observation mi, garo da ay masasabutan, especially kay itong may mga na araman sa accounting. Mm-hmm. Kaya sabi mi, masuggest kami sa sanggunang panalawigan, mapasa ng resolution ang sanggunang panalawigan, i-address kay Governor na kung ano ang dapat na maitatabang ng sanggunang panalawigan sa pag-asikaso manungod sa proper accounting or accounting kang gabos na income expenses kang Eastern Bicol Medical Center. Abot sabihin tabi PBM Rafi na ipresentar duman sa Board of Trustees meeting so financial statement kang EBMC. Kailang ba kung masyadong malinaw? Data ma-analyze kung saan pa kita nagkulang, kung saan dai inaaksyonan ang mga dapat matauning atensyon kang sanggunang panalawigan, lalong-lalo na sa pag-manihar kang mga expenses dyan sa Eastern Bicol Medical Center. Kung ano pa ang kaipuhan na pundo, kung saan kaipuhan, kung ano ang chance of recovery kang investment ning probinsya o kung sa inahaling source ning pundo. Tanganing kumbaga, matauanin tamang litrato o picture, ano, ang EBMC, as in, makatao nin legislative intervention, ang sanggo niyang panlalawigan, talalo, para maging ining, lalo ining pakusukon bilang sarong economic enterprise. Tama katabi, Consul Alan. Okay. Manungod duman sa hapot mong manungod sa status kang EBMC manungod sa bulong, talagang daing bulong. Kulang ang bulong. Kulang. Talagang dai nakatugon sa mga pangangaipon ng pasyente. Pick up with me, kang aduman nga ni kaito si Vice Governor Cheryl Abundo. So chairman ng appropriations, aduman man, so Liga President, hali sa sanggunang panalawigan. Aram ninda kung ngata taarukan ang sitwasyon na igwaning allocation na pundo. Actually, ang 2016 provincial budget may allocation or ang EBMC may allocation para sa bulong na 10 million pesos. 10 million the entire year of 2016? Dapat ito revolving. Dahil nakabidding ning bulong. Palato na tabi PBM. Ano po tabing gustong sabihonin
revolving itong pundong ito na pagkatapos maubos at siyempre babakalon, i-replenish, tapos ibabakal na naman. Basta continuous ang padalagan kan BMC sa pagbakalin bulong hali sa 10 million na appropriation. Tama ka, okay. Kunsyal Alan. Sige, sige. Abante. Ang nangyari, Tabi, ang nangyayari, arog ka ini, mm-hmm. pag nakaluwas na su bulong mm-hmm. na ginamit na ng pasyente, siyempre mahalat kita ng bayad ng PhilHealth. PhilHealth, yes. Oho. Pag balik ng PhilHealth, pagbayad ng PhilHealth, dahil na na-identify kung ano itong component kang bayad ng PhilHealth. Mm-hmm. Ah, dahil na specify kung bulong ito, kung sa bulong, bad professional fee na ito, kung mga doctors. Oo. Ah. Dahil ito na-identify duman. Kaya lang minalaw ito as income ng EBMC, yung bilog na bayad ng PhilHealth. Ng PhilHealth. Mm-hmm. O, siyempre, igawa mo siguro na-identify naman sa mga sa doctor's fee, mm-hmm. na-segregate mo siguro naman. Pero itong income na para sa EBMC, dahil na-specify kung hali ito sa bulong, mm-hmm. kung hali sa professional fee, ta minalawag sa na ito total amount. Mm-hmm. Dahil breakdown. Dahil breakdown. Iyan nga ni, kaya nga ni sabi ko, mag-roron kami, makisitan kami kay Governor kung pano ma-ibuhan ng accounting procedure mm-hmm. na pagbalik ng payment ng EB, ng reimbursement kan PhilHealth. PhilHealth uh-huh. ma-identify ta duman kung pira ang sabulong. Mm-hmm. Dahil na ito dapat ilalaog sa general income ng EBMC. Dapat para sa revolving fund baga ito. O, dapat mm-hmm. sabulong sa na ito. Tama. Maning mm-hmm. pag next na kaipuhan naman ng EBMC ang pundo, igwan ng huhugutan para sa bulong sana. O, taigwanin ko, igwang 10 million, ang 10 million na kantidad din appropriation para sa bulong, every now and then, halimbawa, sa loob ng sarong bulan, makakonsumo ka nin, let's say, 2 million or 3 million na kantidad din bulong, pagkabutin reimbursement kang PhilHealth, magagamit mo mangiraray itong 3 million na ito. Tama ka. Ta binabayaran, binabalik sa EBMC kang PhilHealth. So, ang problema ngayon yan lang, PBM, ta, dahi natatawanin exactong identification or the in segregation kan breakdown nin reimbursement kan PhilHealth kun arin duman ang para sa bulong. Tama ka, Kunsyal Alan. Oh. Eksakto ang observation mong yan. Mm-hmm. Kaya dapat bago pa maluwas, bago pa mabil sa PhilHealth, uh-huh. aram na kung pira ang sa bulong duman, mm-hmm. pira ang sa other expense as other reimbursement ning ano ning PhilHealth. Uh-huh. Nanganing pag-abot ka ito, mahiling mo sa naso account number sa ngara ng pasyente, aram na kung pira ang para sa bulong duman. Tama, oo. Madali, sana ko tanan, no? Iyon lang ito pala ang problema. Kaya medyo minaluya ang pag-replenish o ang pag-purchase ng bulong, tada ina-identify diretso kung pira ang kantidad na reimbursement kan PhilHealth para sa mga sa bulong. Ah, so, the moment na masolusyonan ini, di man para ning problema. Magiging available na. Magiging available na. I see. Oh, tama so, yan eh. So, I think we will be suggesting with the Office of the Governor uh-huh. that we will be creating a revolving fund mm-hmm. under trust fund mm-hmm. na pag abot kang reimbursement hali sa PhilHealth, ma-identify ta ito. Nganing magagamit na naman ito paikot-ikot mm-hmm. the whole year round. Mm-hmm. So, magkakaigwa permanenting supply ang oh ibang permanent supply ng bulong tang 10 million how often tabi PBM ang kwan ang reimbursement na pinagigibo kang PhilHealth monthly yan o every quarter ano monthly monthly so di man gayud mauubos nin mga pasyente ang 10 million pesos na para sa bulong sara og ni sarong bulan sobra man siguro tama ka so kung kabangakaan maski di pang reimbursement igo pang available na 5 million pa. Tapos mag-replenish, automatic, magkakaigwa na naman yung pondo para sa mga sunod na purchase ng bulong. Tama, kalumahan si Kunsyal Alan. Aside from that, nag-come up itong idea na may na-approba na pala ang sanggunang panalawigan na itong consignment basis. Uh-huh. Magkakaigwa ng consignment, meaning magkakaigwa ng memorandum of agreement between the ABMC and mm-hmm. supplier ng bulong. Mga, okay. mga multinational na yan. Uh-huh. Maput up sinda ng butika. Butika sa laog. O parmasya. Sa laog uh-huh. ng EBMC. EBMC. Uh-huh. Pag nangay po ang hospital, ang EBMC para sa pasyente na daining bulong ang parmasya ng EBMC, uh-huh. duman makuha. Duman ma-withdraw. Duman ma-withdraw ng bulong. Oh. And then, paano ang sistema ng pagbayad? Parehas din. Ah, parehas. Monthly basis. Mapag-abot man ng reimbursement ng EBMC, uh-huh. ay ng PhilHealth, uh-huh. mabayad man ang
EBMC. So, sa madaling sabi, PBM, matatawan na nanin solution ang problema ini. It's just a matter of creating kumbaga, a mechanism. Yeah, a mechanism na sana kung paano o immediately ma-establishar as in mamimidbid kung ano talaga arin talaga sa reimbursement ng PhilHealth ang para sa bulong. Tanganing immediately ma-set aside para ready na naman na magka-purchase ng bulong. Exact tabi kung siya. So, Alan, sa araw ka na sistema tabi PBM, sa araw ka na sistema, masusolusyon ang ta. Ngunyan, ang hapot, mahapot na naman kita. Sa arin daw i-implementar ang araw ka ng sistema na ma-identify na kang management, kang ABMC as an economic enterprise na ang reimbursement kang PhilHealth na ang kantidad dyan para sa bulong. So, napag-urulayan naman sa board meeting ang second board meeting for the quarter, last quarter for the year 2016, October 18. Ang masunod na meeting, October 18. Fourth quarter na, October 18. October 18. Bago tabikan, Consul Alan, ma-sit down ang Office of the Governor, ang administration ng EBMC, boda ang sanggunang panalawigan nganing ma-finalize itong duwang possible solutions duman sa kakulangan ng bulong. So ibig sabihin, bago pa mag-meeting sa October 18, bago pa mag-meeting otro, last quarter meeting kang Board of Trustees ni EBMC sa October 18, magkakaigwa ng unanin sit-down meeting ang sanggunang panalawigan, ang Office of the Governor, boda ang management ang EBMC, tanganing ayuson ang problema ini, maka-establishan na yung tamang mekanismo, tanganing din na kita magkulang-kulang sa supply ng bulong. Tama ka dyan, Consul Alan. Ay, salamat. At least, dumang po sa nagapod sa tuya, So, nag-text po sa tuya, kanakaaging Domingo, manunungod po di sa problema niya to dyan sa bulong, somehow, we will be expecting proper solution sa problema after the October 18 meeting of the Board of Trustees. And after, ma-establish na yung mechanism kung paano ang sistema ini na dahil magkulang-kulang ang supply ng bulong sa paagi kan opisina ng gobernador, opisina kan sanggunyang panlalawigan, pati man kang manehamiento kan Eastern Bicol Medical Center. So, malinaw po yan ha. Malinaw po yan ang araw ka ng sistema. Yan ang sinabi ni PBM Rafi. Hiling-hiling kung ta, Obserbaran ta ini. Ta, of course, we are always hoping for the best digdi sa probinsya. We are always hoping for the best to our patients, particular na sa mga indigenous niya itong mga pasyente, na nga ning matawan, ning tamang servisyo medikal, tabang medikal na servisyo kan sa tuyang probinsya. Maray baga tabi ano, nakapagtao ka mo, nin sa indong mareaksyon ka na kaaging Domingo, as in na nai-ere diretso ni PBM Rafi Suniega, duman sa Board of Trustees meeting kan nakaaging Lunes ang sa indong reklamo asinta we are expecting the solution before the end of this year or probably by the last quarter of 2016 matatawa na ininin tamang solusyon kan sa tuyang management dyan sa ospital sa asistensya mismo siyempre kan sanggunyang ang panlalawigan buda kan opisina ni Governor Buboy Kuwa. Ay, di Marinas, at least matatawanan din solusyon ang sa tuyang problema dyan. At least one of the many problems na ayaon pa sa ABMC, luway-luway na matatawanan din solusyon, gabos talaga. Napapaagi man yan, nadadarama yan sa paagi din pag-urulay. Board of Trustees meeting, nangyari kan Lunes, the subsequent meeting will be on October 18, yung last quarter meeting na yan, as in duman na, ipipresenter na, yung tamang mekanismo, tanganing ambulong, available ng PBM, gabos na oras, dyan sa ABMC. Maraming salamat, PBM Rapi, ha? Amak pa yan? Tama magkasabi ko sa Indo, maray na servidor, si PBM Rapi Suniega, diretso pagsimbag, diretso gibo, diretso naging aksyon, tuminaunin aksyon, sa pangapudan, kansatuyang mga parantabay, sa pangapudan, kansatuyang mga constituentes, digdi sa West District in Virac. Actually, in Virac, nin Karanduanes. Actually, bako lang ining West District na patients ang makikinabang digdi sa espersyo na ini na ginibo ni PBM Rafi. Pati bilog na probinsya ng Catanduanes. Tayo guman po kita bagang mga pasyente na hali man sa norte or duman sa East District kan probinsya ng Catanduanes. So,
ngunyan ang gigibuon ta na tabi ano ang gigibuon ta na ngunyan PBM Rafi magkakaigwa na kita nin panibagong sistema sa ABMC and then garong igwa pa duman nin kwan ha igwa pa nung garong duman igwa duman nin mas medyo mas controversial na nangyari igwa nin nausip sa ko na kan Board of Trustees meeting garong igwa da ang pinasar kamo or pinag-aprubaran ang Board of Trustees na apod mo kani igwang pinag-aprubaran na manual of procedures ba yon? Manual of procedures na iyo ang susundon kan mga doctors, nurses as in personahe kan sa tuyang ABMC sagkod naman itong prosedimento na dapat obserbaran kan sa tuya man ang mga pasyente na nagpapasiring dyan sa ABMC. Ano po so balita digdi PBM? Talagang totoo yun eh, na ikaw na yung bagong manual of procedures ang ABMC? Actually, Consul Alan, ang manual of procedure has been existing since na ma-established ang Eastern Bicol Medical Center. Ah, ikaw nang dati? Ikaw nang dati. Okay. Itong pick-aprobaran na manual of procedures, except kay itong manungod sa part-time physicians dyan sa Eastern Bicol Medical Center. Yung mga part-time na doctors. Inaproban ito because it has been existing, piga-gibo na ito, piga-practice na ito ng ABMC. Mm-hmm. So, saro sana duman ang day na aprobaran pa because dapat kay ito ma-iron out kung ano talaga ang lalong-lalo na sa sharing ng mga benefits halin sa PhilHealth. Uh-huh. Itong mga part-time doctors, part-time o yung mga full-time doctors, kung paano ang procedure kan pag sa sharing ninda kan mga benefits. Pag-usa na sa benefits ko di, ano ang obligasyon ng mga part-time physicians dyan sa Eastern Bicol Medical Center? Sarong problema na magayon naman so nanaw kung anuan, sarong naman sa magiging parte kang manual of procedures na if ever na daining doktor na full-time, required ang part-time doctor or physician na mag-duty in lieu duman sa absent na full-time physician. So part-time in lieu of the full-time kung physician. Talagang, kung talagang daing kung talagang indispensable talaga siya. Okay. I see. So yun lang. Ito ang day pa na finalize. Kaya duman sa manual of procedures except kay itong item na ito. Kaipuhan pa. Magurulay pa ang ABMC board sagkod ini ang mga apektadong partido man. Duman nguna sila sa management ng nguna sa ibaba ng nguna. Itong kung ano ang magiging final arrangement ninda sa function kang part-timers buda full-timers na mga doctors sa ABMC. Ayo tama ano. So yan po pala. So igwana nin sistema na pinagsusunod except ini ang sistemang dapat man sundon in terms of management na ano kang mga personahe na luwas or mga part-time employees, part-time physicians, part-time doctors kan sa tuyang Eastern Bicol Medical Center. Kansada, at least naaraman ta na ano na day na kita magiging inosente kun nga taiguananin na establisadong sistema ang satuyang hospital pag-abot sa mga pasyente, relasyonin pasyente, sagkod ang personahe kan ABMC except so mga professional doctors na iguanin partisipasyon sa pagserbe, pag-practice kan sa inang profession bilang mga doktor dyan sa Eastern Bicol Medical Center. So, ano pa ang mga medyo importanting issue duman tabi PBM na natukar sa Board of Trustees meeting? Actually, Consul Alan, ako duman sa nag-brought out kay itong dangog-dangog, mga huring-huding na iguda dyan yung mga sirintikan sa Iriwal-iwal sa laog ng ABMC. Nadagog ko man yan tabi PBM. As a matter of fact, sa on record ito na saro sa observation kang sa tuyang mabuoto na Vice Governor, Vice Governor Shirley Abundo, na
siya mismo saro garo testigo kang itong iriwal ning Jan mismo siya mismo si Vice naging witness parang naging witness sa siguro ni Vice Governor na sa atubangan mismo ning pasyente nag may iriwal duman nahiling kan mga pasyente sa atubangan mismo iriwal kan ano pero siyempre dahil man ito duman na sa agenda, maski din na sa agenda, siyempre, pupunaon tayo ito ta because we are part of the Eastern Bicol Medical Center. Siyempre, as members of the Board of Trustees. As member of the Board of Trustees. Tama yun. Other concern yun na dapat magkaigwasananing magkayo na relasyon ang mga doctors or mga empleyado dyan sa Lambang Saro. Dahil magkaigwasananing faction because naka-on record nga nito, nasabi ko, it has been observed that there are factions, parang may mga... And how are they going to solve this? Inadmitir man, kan management, naigwa talaga. Dahil ko na kunyan si Stan, pero sabi ni sa tuyang chief kang hospital, si Dr. B. Abelia. Abelia, sabi ni Dr. Abelia, parang dahil dyan, buda, siya ang sagot niya ang sitwasyon na ito. I see. Ay, tama man, marito na taon mo kaming idiyadig ni PBM, na one of these days sa satuyang programa imbitaran naman daw si Dr. Abelia tanganing malinaw ta ini as in so iba man na lado so baga kumbaga talaga iguandit na sirintikan dyan kung nagwa dyan yung faction na yan madangugtaman so lado kan saro and then matawan yung solution kan probinsya mahali na yan tanganing marinas na malinig na ang operasyon kanay BMC actually Consul Alan ito ang rason kung atata inopen ko sa board board meeting me gusto kong mahali itong mga sirintikan diyan sa mga empleyado mga doctors sa satuyang Eastern Bicol Medical Center ayo tama maray man ta na ipaabot mo yan PBM duman sa satuyang mga members kan board of trustees as ina alerto ta na ang atensyon kan management kan BMC ta garong daing data talaga garong daing data lalo na konsigon sa impormasyon ni PB ani Vice Governor nagkakaiguanin sirintikan mismo sa presensya kan mga pasyente garong daing data which nakauyag sa image ning agency. Yes, definitely makakauyag sa imahen kan sa tuyang Eastern Bicol Medical Center ang mga siring na mga sitwasyon. So, bueno, biltada po kita ha mga kakampi, biltada po kita. Sabi ko ba kasubag-o, matao kami kunyanin mga kumbako lima, sagkod sampulo na libreng load para sa satuyang mga cellphone load, para sa satuyang mga paraantabay kunyan na aga. Ano? Taigo po kitang mga kahaputan digde. Kung makasimbag po kamo, tamang-tama. Igwa na digde. Igwa na ng tinaong pang-premyo si PBM Rafi Suniega. Para po ini sa satuyang mga paraantabay. Duminakol pati, naging 1,000 hon ako, 500 na. O magiging, wala ini. 1,000 divided by 50, pila na ini. Ay, dakulo na. Ma'am, problema na, lugod kita, kaya kumpira na ini, tatawan ta. Okay ha, lilipatun ko tabi otro ha. Remind ko kamo, ang satuya pong telepono. Digdi po kamo matex ha, kan sa indo pong mga simbag, sa satuya mga kahaputan. Dapat may matama po ang sa indong simbag ha. Iguatabi nin pangaran po nindo ha sa baba. Sa katapusan kan sa indong text, may pangaran po nindo. Maski dahil ang apelyido, kung nasupog ka mo, kung natakot ka mong ma-expose ang sa indong apelyido, maski naso sa indong pangaran, ta siyempre reflected man ang digde, so number kan sa indong telepono. Uyan po ka mong ma-text ha, 0950-673-7365 as in sa 0923-494-2952 Otro 0950-673-7365 as in 0923-449-2952 Yan po ang mga cellphone numbers na sa indo pong iti-text tanganing makasimbag po kamo as in maging winner po kamo kan 50 peso load kada saro sa satuyang manggagarana courtesy of PBM Rafi Suniega. Paghapot ko po tabi matao lang po ako ng signal kung sari na kamo pwedeng mag-text dahil po pwedeng igwa po kitang pigibo tapos ma-text na kamo dapat fair kita pag sabi kong pwede nang mag-text saka na kamo saka nyo na isend. Amay pa, isimba i-text nyo na, i-draft nyo na sa indong
simbag, and then pag sabi kong go na, saka lang ka mo mag-send. Ha, di pwedeng amay na send na madi-disqualify po ka mo sa satuyang pa-contest ko niya na aga. Bueno, ang primerong kaputan na satuyang dapat masimbag. Dapat masimbag kan satuyang mga parantabay. Mga kakampi, mga kaperiodiko, si Saipo, ini po nga po ta, si Saipo, ang miyembro kan sanggo ni ang panlalawigan kang probinsya ni Katanduanes ni na iyo ang chairman kan Committee on Health. Ipo ha, ang hapot, si Saipo, ang sanggo ni ang panlalawigan member na chairman kan Committee on Health duman sa SP. Yan po ang satuyang bisita ko niya na aga. Yan po ha, ang sa iyang tunay na pangaran, ha? Maski suho ko yan, maski sululo niya, sunik name niya, basta tumama sa apelyedo. Tapos, i-text nyo sa muya, digdisan 0950-673-7365, asin sa 0923-494-2952. Okay? O, yan ang promero niya itong, yan po ang promero niya itong kahaputan. Si Sai, ang sangguniang panlalawigan, member na chairman kan Committee on Health kan sangguniang panlalawigan. Sandaing mo lamang, ikaw ay tutulungan. Bayan ni Juan Uso ang bayan ni... Bueno, bago tayo ni apudan, so nang gana, total, medyo apurado ang sa tuyang guest ko niyan, si PBM Raffy. Tawanta na po, tawin na ko na si PBM Raffy din sa iyang lemonade. Tanganing mahari iso paas din sa tuyang interview. bago yan, ano? Mga kakampi, mga kaperiodiko, tawan na po in parting words. Ang sa tuyang bisita ko niyan, si PBM Raffy Zuniga, ang chairman kan Committee on Health, kan sangguni ang panlalawigan. PBM Raffy, your parting words, please. Thank you very much sa Kagawad Alan sa oportunidad na itinawsa sa kuya na maging parte kang napakagayon na programang ISP sa DWFB. Ang mga tugang, gusto ko tabing hagadon sa indo na sana magtarabang-tabang kita na mapakarhay ang serbisyo kang Eastern Bicol Medical Center ta ang EBMC tabi sa tuyang sadiring hospital. Iti sa government hospital ang pigagastos kan hali sa taxes ning sa tuyang mga constituencies. Kaya kaipuhan na pangalagaan ta, mag-share kita ning kung ano ang maitatabang ta sa ikaka-improve kang Eastern Bicol Medical Center. Kami po sa sanggunang panalawigan sa pamamayo kang sa tuyang mahiguso na Vice Governor Shirley Abundo, asin ang sa kuyang pag-iriba, minasuporta sa magayon na programa kang sa tuyang gobernador nganing mapa-improve ang serbisyo sa Eastern Bicol Medical Center. Salamat sa natabi sa Indoka Boss. Diyos maray na aga. Thank you very much, PBM Raffy Zuniga. Siya po ang chairman, Committee on Health, kansangguni ang panlalawigan, naging bisita. Doang beses nang naging bisita. Dahil po kita magsasawa na imbitaron ang presensya digdi ni PBM Raffy Zuniga. Pag kinakaipo ang mga tamang informasyon, tangani sa nang magkakanigong matawan nin tamang kaisipan o tamang impormasyon ang satuyang mga paraantabay digdi sa probinsya nin Katanduanes. Maybe marapi. Thank you very much once again. Bueno, naghapon na tabi ako ha. Hay na susatuyang cellphone digdi SM. Ta mapo na ininin ratsada digdi. Hala. Pakihiling daw tabi sir ha. Ta okay. Trong ko tabi suhapot ha. Si Say tabi. Ang chairman Committee on Health kan sangguni ang panlalawigan. Pwede na po kamong mag-text. Ano ini tadi pag grabe ini, grabe na. Grabe nang nag-text sa tuya. Ano po? Hala, tahiling unta ini saro-saro. Ahay na subulpen ta diyan SM ta. Isurot ang inyong mga nanggaranang ini. Isurot ang nanggaranang ini kung sirisa ini. Tapos paki. Okay ha, ang primero. Bueno. Ngunyan. Number. Ano ito na? Sandali. Ano ni?
ang sa iyang simbag PBM Rafi. Ang ato tadi ininin number. Paano ini? O digde. Digde. Bak bakda ikaw daw. Sukat. So sophisticated paano? Paano moderno man? Moderno ang cellphone digdi sa muyang istasyon. Dei ko na pati naaraman kung paano ang pagbasa. Isurat na ko na lugod ni SM. So nang garana ano yung primerong sampulo una ha, SM Tabi, primerong sampulo na nag-text ni sa toyong programa. Tapos sa masunod na mga minuto, ikaw na naman kitang another round of question na manggagana liwat nintig 50 peso load ang sa tuyang mga parantabay, ang sa tuyang mga kaperiodiko na nag-aantabay dito sa programang SP sa DWFB. Bahay na lumalaka. Bueno, tamang-tama, nagabot na ang satuyang Vice Governor. Si Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Dahil na po ini nangangaipunin na dakul pang introduction. Tabistado na po inidigdi sa satuyang probinsya. Si Vice Governor Shirley Abundo, nagabot na po siya digdi. Dit man lang po ang satuyang mga kahaputan kay Vice Governor Abundo, kay Vice Governor Shirley Araujo Abundo, tanganing malinawan ang mga bagong programa o dating programa na pinapatupad, pinag-implementar na ni Vice Governor maski siya ka-PBM pa sa good kan siya maging konsyal kan munisipin ng Virac. Bueno, Madam Vice Governor, maray na aga po sa imo, ang sa imo pong opening statement digdi sa tayong programa. This is the first time na naging guest kanime digdi sa programa. Good morning po ang sa iyo pong panginot na pagbati sa itong mga parantabay, Madam Vice Governor. Magandang ubaga po sa gabos po na gadangog uya sa programa po ning Sangguni ang Panlalawigan. Good morning kay Konsehal Alan Del Valle, ang good morning, sa muna pong anchor para dito po sa programa namin sa radyo. Okay. Halipoton mag-greet si Madam Vice Governor, si Ma'am Shirley, ano? Pero anyway, midbida na siya, lalong-lalo na duman sa mga magurang na naging special na bisita si Vice Governor sa sendang mga PTA induction. Dahil na po, duman, kada PTA induction, pag-i-introduce si Vice Governor. Sa mga masunod pong mga edisyon kasi ito yung programa, pag nag-gast utro niya to, digdi si Vice Governor, sigurado, mataon na po kita ng tamang introduction sa iya. Bueno ha, ang sa tuyang masunod na guest, pagkatapos ni PBM Rafi Zuniaga, mga parantabay, mga kampi, mga kaperiodiko, ang sa tuyang bisita ko niyan, si Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Bueno ma'am, Madam Vice Governor. Bahay na lumala. Nagkapiraman lang po ang sa muyang ihahapot sa imo. Inyong kasa. Manunungod po ini, digdi sa programa na sa imo ng dating pinaggigibo ano kan ika board member kan 3-term board member ka maski na nga ni kan ika maging PCL president bilang konsehal ng munisipyo ng Virac, pinadagos mo po ang programang mobile passporting service digdi po sa probinsya ng Catanduanes. Ansa kuyang pakaaram digdi Madam Vice Governor, taon-taon po ining pinagigibo digdi sa probinsya ning Catanduanes diyan sa Kapitolyo sa espersos o sa paagi kan sa imong opisina ka ito bilang board member ka pa as in bilang konsyal ka pa kan munisipyo ning Virac. Tama po? Tama po Alan, no? Isa po ito sa talagang programa ko na hanggat merong pondo po ang opisina ko noon bilang board member, talaga pong pinaglalaanan ko ito para po maisagawa. Kung hindi man po once a year, minsan nga twice a year po, depende mm-hmm. sa pondo na meron ng opisina. So, since 2004, meron na po itong mobile passport service hanggang ngayon po. So, siguro lagpas 10 na rin ang na-conduct dito sa province. More than 10 na passporting 10. Service. Apo. Pero sa imo pong pag-estudyar, Madam Vice Governor,
mga pera na po ang naging beneficiaryo kan sa imo po ining programa from the very start na i-implement ang programa ining mobile passporting service dito sa tuwing probinsya? Siguro po kasi kung ilalagay natin sa kahit sa 500 na lang na kat bawat kwan, bawat passporting service. Pag-conduct ng passport service. So kung sa 10, mga 5,000 na. Marami-rami na rin. More than na rin po. More than talaga na. So ngunyan, igaw na, mayroon na pala tayong mga humigit kumulang 5,000 beneficiaries ng passporting service ni Vice Governor Sheila Araujo Abundo from the time it started in 2004 hanggang ngayon. And then ang balita namin, Madam Vice Governor, by October mayroon na namang panibagong mobile passporting service na gagawin dito sa probinsya. Yung original request ko is October, kaya lang po sumagot po sa akin yung sa DFA na fully booked na yung mga tao nila uh-huh. for the month of October. So, mm-hmm. ang naaprobahan sa amin is November 25 to 27. Oh, so tatlong araw? Hindi po. Actually, yung 27 is paalis na sila. Bali, ilang araw lang tumama, Madam Vice Governor? Nakatanggap po kami ng email from the DFA Manila. Mm-hmm. November 26 po yung actual pag-conduct nila ng mobile service. Mm-hmm. Saturday po yun. So, dadating sila ng 25. Apo. Tapos, ang actual na pag-conduct ng passporting service is yung pag-prepare yung pag-entertain ng application apo. Sa 26 ng November. Po. And then, alis na sila ng 27. Bali, isang araw lang pala. Isang araw po. Kaya naman daw po nila kasi pinipilit sana namin na 25 mag-conduct na sila agad pagdating nila. Mm-hmm. Kaya lang sabi naman nila is kaya naman nila ng isang araw. So, binigyan kami ng quota na 500 applicants. So ang very likely, ang mabibigyan ng serbisyo ng Department of Foreign Affairs in terms of mobile passport service, 500 sa isang araw. Sa isang araw, yun po yung binigay na quota. Kaya lang po, medyo na-alarm nga rin ako kasi for one day pa lang, yung pag-open namin nung Friday sa pagbigay ng mga application forms, meron na agad kaming 100 applicants. Isang araw pa lang. So, siguro po kung lumagpas man ng 500, pwede naman po makikiusap kami sa DFA na i-accommodate talaga kung ilan yung mag-apply sa atin. So, ngayon pa lang, ibig sabihin, Madam Vice Governor, ngayon pa lang, marami nang nagsasubmit ng application. As of Friday, 100 na yung na-out namin na application form. As of Friday? Nakaraang Friday? First day pa lang yun. September 9? Opo. Kaya parang marami po talagang nangangailangan. Okay. Ngayon ma'am, ano ba talaga ang mga requirements na kinakailangan para doon naman sa kaalaman ng ating mga kababayan na gustong mag-avail ng free passport dito sa programa mo sa mobile passporting service ni Vice Governor Sheila Abundo? Ano po ang mga requirements na kailangan i-comply o dalhin sa iyong opisina para ma-process yung kanilang application? Unang-una po yung birth certificate na NSO, yung nasa security paper po. Yung birth certificate na ang gamit, security paper ng NSO. Opo. Hindi pwede yung galing sa munisipyo lang? Hindi po. Yung sa municipal registrar? Pero may times na kinakailangan rin po yung galing ng municipal registrar. Kasi po minsan, yung nasa security paper ng NSO, napakalabo nung pangalan. Hindi malinaw. So, nire-require din nila yung galing ng munisipyo. So, ang kailangan pala, birth certificate na galing sa municipal civil register, at the same time, yung gamit yung security paper na issued ng NSO. Apo, bali, dalawa. Hindi, actually, ang hinihingi lang talaga doon yung sa security paper ng NSO. Nagkakataon lang na humihingi ng sa civil registrar kung malabo. Kasi kung hindi masyadong malinaw yung printout ng NSO, ang binabasehan na nila para maklaro yung municipal record ng registrar ng munisipyo. So, kailangan pa rin, lalong-lalo na kung hindi masyadong malinaw yung printout ng inyong birth certificate galing sa NSO, magdala na rin kayo para panigurado lang magdala na rin kayo ng
birth certificate galing sa municipal registrar ng inyong munisipyo. Ano pa, ma'am? Another, yung marriage certificate naman for married women. Uh-huh. Kung married ang babae, opo, kailangan niya ng marriage certificate. Galing din sa NSO. NSO rin. Yung eh, kung sa lalaki, security paper. O hindi na po hinihingi. So mga babae lang ang hinihingan. Yung aplikanteng babae, gustong mag-apply ng passport, pag may asawa, kailangan ng birth certificate. Pero pag lalaki, hindi na. Marriage certificate. Marriage certificate. Apo. Yung lalaki, wala. Wala naman. Bakit kaya? Hindi libre, naman ha? Nagbabi apelido. Ayaw nga pala, ano? Sa apelido pala yun. Apo. Tama. Okay. So, and, ano pa? Kailangan din po ng dalawang valid na ID. Mm-hmm. So, yung mga residence certificate, hindi po nila itinatanggap yun. Ang mga kailangan, mga sedula, hindi po pwede. Mm-hmm. Yung postal ID nga po, may times na hindi rin nila tinatanggap. Ang mm-hmm. kailangan talaga yung mga SSS ID, mm-hmm. yung kung meron kayo sa PhilHealth na ID, yung mga government issued na IDs po. Ah, talagang valid ID talaga. Valid ID. Lisensya. Yung UMID ID kung meron. Kung meron po. Oh, okay. Sa mga estudyante, since ang naipoproduce nila kadalasan, yung mga bagong graduate ay yung school ID lang. May times na yung mga college graduate, kasi dito po ata sa state, yung in-out nila na transcript of mm-hmm. records, may mga picture. Mm-hmm. Tinatanggap din po nila yon as a valid ID. Transcript na may picture. Tinatanggap din nila yon. Yun sa mga estudyante opo, na bagong na graduate. Iisa lang ang ID na walang maipresent. Oo, kasi kailangan dalawa, no? Kailangan talaga po dalawa. Or mm-hmm. kaya yung police clearance, mm-hmm. kasi may picture din po ata yon. Okay. Yung mm-hmm. NBI, dahil medyo mahirap sa atin, mm-hmm. dahil pupunta ka pa ng Manila or Legazpi para makasecure nun, hindi naman po nila nire-require ang NBI. So yun lang ang kailangan, ma'am. Ngayon, pag nakumpleto na nila yung, pwede na silang mag-apply. Ano? Pwede na po. Saan po pwedeng mag-apply ngayon ang ating mga kababayan ng passport habang hindi pa dumadating yung November 26? O kailan? Saan? Pwede po pumunta sa opisina po ng Vice Gobernador sa Kapitolyo. Mm-hmm. Doon po kayo makakakuha ng application forms. Tapos may naka-attach na rin po doon yung mga list of requirements from the DFA. So ibig sabihin, Madam Vice Governor, kailangan talagang pumunta sa opisina mo para mabigyan ng application, malaman kung ano yung mga requirements na iku-comply nila. Okay. So pag nakumpleto na nila yung requirements, mm-hmm. ibabalik po nila yun sa opisina namin, mm-hmm. kasi iniipon po namin yun dahil by batch, i-email din po namin yan sa DFA kasi nagko-conduct na rin sila ng checking doon sa mm-hmm. Manila. Mm-hmm. Ka-counter-check naman. Ka-counter-check na nila kung mm-hmm. kompleto yung mga sinasabit mm-hmm. na requirements. Okay. So, ngayon, hanggang kailan ang deadline mo for the submission of the application ng passport? October 25. One month before. Okay. So, sa mga paraantabay po niya ito, ano? Kung kamo po interesado na maging passport holder, mag-avail na po kamo kan libreng passporting service kan DFA sa paagi kan opisina ni Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Aduman po ang application form sa iyong opisina, duman po sa Legislative Building, right wing kan Legislative Building, hanapon po nindo si Madam Vice Governor Shirley Abundo, matawang kamo kan application form, as in maaraman nindo kung ano ang mga requirements para makompleto ang sa indong pag-apply ng passport. Ngayon, dire-diretso na ma-review, ma-scrutinize kan opisina, ma-email sa DFA ang sa indong mga application hanggang October 25 lang po ang pag-admit, na hanggang October 25 lang puno po, puno po ngunyan nagpuno nagpuna na o nag-start na po sa pag apply o pag release kan mga application form sa passport sa opisina ni Vice Governor. Magpasiring lang po kamo duman alas 8 hanggang alas 5 nin hapon. Oral daw po on Lunes, sagkod Biyernes, tanganing matawa na kamo, makabali kamo duman sa first batch
kana mga application form na ipapadala sa DFA as in dire-diretso na kamo na ma-qualify as in matawang kamo nin prioridad sa pag-issue nin passport kan Department of Foreign Affairs ha. Sa pagi po yan kan sa tuyang opisina sa karahayang buhot ni Governor ni Vice Governor ano man bagang permi naman sa nang i-governor ni Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Bueno, ay inay, kadakul-dakul ka nagsirimbag sa satuya, hamak pa ini. Ang gabos, correct ha? Ang kukuhaon milang digdingon yung first 10, and then, ang masunod kong hapot ha, ready na naman kamo, tamatari na kitang matapos sa programa, ang masunod ko tabing hapot, buda diretso na kamo mag-text man. Ang masunod tabing hapot, sisay tabi ang bisita kong unyan sa programang SP sa DWFB kasunod ni PBM Rapi Suniega. Siya po ang satuyang busy gobernador kang probinsya ng Catanduanes. Sisay po ang ngaran po niya. I-text po digdi sa programa number 0950-673-7365 as in sa 0923-494-2952. Listo na kamo. First 10, ang matamang simbag, yun po ang magana. Okay? O ngayon, barasahong ko na po ha. Ay, di ugaring mga ngaran ini Sir SM. Di mga ngaran ini. Ala, di ka mo ma-qualify. Digde. Ngata, tada ka mo ngaran. Sabi ko po baga, pagkatapos kan sa indong simbag, ibugtak tabi so sa indong pangaran, mas kidainanin, apelyedo. Ano po? O, yun, sa masunod na text tabi ha, dumansa sa ito yung masunod na bisita, first 10, sisay po ang satuyang busy gobernador, ang kumpletong aran po kan satuyang busy gobernador as in pagkatapos po ninyong maisurat o text yung aran ni satuyang vice governor sa katapusan po ipakibugtak po sa indong pangaran mas kaya ng apelyedo ha mas kaya ng apelyedo tatwala uyaman sa muya sa indong number. Bueno, kukonsidera rin tayo ngunyan ano sa primerong pa-contest ngunyan. Ang primerong nanggana ha, tandaan nyo po ini ha, nanggana nin 50 peso load 0939-819-7204 kung sisay ka man po nanggana ka nin 50 peso load hahagadon mo po yan kay SM Ferdy taihubong ko po sa iya so pampremyo ni PBM Rafi o ang masunod ha, ang masunod so numero 0948-632-3115 ang masunod 0968 anong number ni 0968 116 ay kulang ininin sarong number sir ha na sige ini po na text katabi utro ha. Ining ang ultimong apat na numero 6930 ha. Nanggana ka po dahil kulang na kumpleto kay Edigdiso sa imong number ano. Tapos ang pangapat na nanggana ang numero 0929-424-0742 ang masunod 0921-784-3478 ang masunod 0939-819-7204 ang pangpito 0921-784-3478 ang pangwalo 0946-539-0364 as in na ang pangsiyam 0912-823-4058 as in ang ultimo 0912-045-4594 kamo po gabos ng garana nintig si 50 pesos na cellphone load courtesy kan sa inyong mabuot na PBM si PBM Rafi Suniega digdi po sa programang SP sa DWFB ngunyan sa masunod niya tong kaaputan ay natabi si Vice Governor ngara hilingon tanan basaon tanan tabi ma'am Vice Governor napakarami o 10 lang ha unay kinadakul-dakul grakul pa lang nag-aantabay sa tong programa ang una ko ang nag-aantabay sa nasuko si Ma'am Shirley ha ina ini enot yun eh
Uhay, mag-usun number na naman kayo ni. Ato na gani. Order na. Bak, ikan na tami isa. Isibot-sibot ako. Isibot-sibot ako kang. Isibot-sibot ako kang, ha? Oo. Ta, urabang pigya hiling ni SM. Oh, nawara na pati susutuyang, kuan. Halat, sandali. Nawara na pati susutuyang. Ha? Pila? 25 na? O sige, di bale, ta, basahon tayo. Maski sampul, ano, no. 20 ang pagganahon ta. Tayo ko pa kita digning dagdag, o masupog sa nag... Sunod-sunod ko lang, pababa. Okay, o sige. Tanganing, mabasa ta na ini ha. Hala. Yung kung tabi, SM. Ta, inay, ata, maluya kita digni. O, maluya kita digni. Honi tabi, isa ko po, no. Bahala ka na tabi ka ni SM. Ta, orawang, dahil pa kita natatapos. Tanganing masabutan kan sa tuyang mga parantabay. O, nawara na pati sa tuyang kuhan. Nawara na... Ang babasahan ko na? O, sige. Primero, Shirley Abundo po ang sunod kay Rapi. Bert po to. O, Bert, nanggana katabi nin 50 peso cellphone load. Okay? Sunod. O, hala sabi, scroll down. Ano na naman ito? Back. O, tapos, ayan. Ay, so, Maria Josef. O, Vice Governor Shirley Araujo Abundo, Albert po. Okay. Nanggana ka po, Albert, ha? Pandua pa sana, ha? Pandua. 20. 20 ang pagkanahon ta. Worth 1,000 pesos. Okay? Ay, namasunod. Oh, back. Tapos, Vice Governor Shirley Abundo. Virgie. Oh, Virgie. Gana ka tabi, Virgie, ha? Oh, at least nakamatid na susutuyan ang mga parantabay. Pigsusura to sa inang mga pangara. Next. Shirley Araujo Abundo. Rochelle Binavides. Ma'am Rochelle. Gana ka po nin 50 peso load, ha? Next. Madam Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Noel Tablada po, name ko. Okay, Noel, nanggana ka po nin 50 peso load. Next. Shirley Araujo Araujo. Shirley Araujo Abundo. Ay, disqualified. Naingaran. Oh, next. Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Jessa. Okay, Jessa, nanggana ka po nin 50 peso load. Next. Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Sylvia Sabilala. Nanggana ka po, Ma'am Sylvia, nin 50 peso load. Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Ning-ning tabi ini. Ning-ning, gana ka man tabi nin 50 peso load. O, pila na tabi, SM? Baad, magsubra na kitang 20. Ayun na. Aha, sining-ning. Shirley Araujo Abundo, Joey. Tama, susimbag ni Joey. Joey, gana ka. Nin 50 peso load. Vice Governor Shirley Abundo. Ay, Virgie, nanggana ka na. Tama ha. Virgie, nakagana ka na. Nagduwang-duwang entry si Virgie. Okay. Shirley A. Abundo, si Froilan to. Froilan, gana ka. Gana kang 50 peso load. Sampulo pa lang, sampulo pa. Shirley Araujo Abundo. Ay, si Rochelle. Isun na, nanggana na si Rochelle. Nanggana na si Rochelle. Second request, a second guest. Vice Governor Shirley Abundo, Franz Joseph Tabor, Gugun Centro, Virac. Oh, Franz Joseph, gana ka po nin 50 peso load. Vice Governor Shirley Araujo Abundo from Alvin. Alvin, panalo ka ng 50 peso load. And then dito, Vice Governor Shirley Abundo, Queenie. Oy, Queenie, panalo ka ng 50 peso load. Ano to? Ay, nanay. Uli na naman. Bio. Mm-hmm. Vice Governor Shirley Araujo Abundo from Sam. Sam. Gana ka man tabi, Sam, nin 50 peso load. Pang 14 pa sana. Pang 15. O yun, si Sam, doang beses pag-text, ha? Shirley Araujo, Shirley Abundo po, si Kenneth po. Kenneth, gana ka. Gana ka nin 50 peso load, Kenneth, ha? Shirley Abundo po ang sunod kay Rapi. Bert po to. Anong gana na si Bert, di ba? Meron na, gana na si Bert. Nang gana ka na tabi, Bert, ha? Vice Governor Shirley Araujo Abundo, Albert po. Nang gana naman ni si Albert. Vice Governor Shirley Abundo, Virgie. Kada akong ni Virgie. Bakit, sandali lang, ba? Nakurutur to.
sukat ng talagang paano na ni Vice Governor Froilan, hinahanapan na dyan yung ultimo. Ang ultimo na dyan, si Kenneth. Si Kenneth ang ultimo tang nanggana, digdi sa tuyang programa. Konsisay sa tuyang guest mo niyan, or to be very particular, konsisay ang sa tuyang Vice Governor. Ang nanggana, Vice Gov, Shirley Araujo Bundo, Romel Valesa. O, gana ka man po, Romel. Romel Valesa, gana ka po, nin 50 pesos. Pilan na tabi SM? 16 pa lang. Apat pa. Okay. Tapos, wala pa yan. Shirley Araujo Obundo from Joy. O, Joy, gana ka man po. O, pila pa, tulo? O, tulo pa, Vice Governor tabi. Tulo pa tabi yan. Pira pa ang satuya dyan na. Okay, tulo na lang para makumpleto ang satuyang nangarana. So sa kuyang mga amigo-amiga, di lamang nag-text. Nang kapardaog sana, sayang yung 50 pesos na load tapos kaparaharagad ka mo sa kuya nin load. Ngunya naman gagana na, di pa ka mo nang ka-text load. Libre. Oh. Ay, hala. No, sayang. Sayang ang pagkakataon. Pero yung gigibuhon, ano, mga kakampi, mga kaperiodiko, okay? Vice Governor Shirley Abundo po, ang sunod. Si Pass po ito. Oh, Pass. Okay, Pass. Gana ka po. Ha? Doon na lang, tabi Vice. Kinadakul-dakul kayo nag-text. Hali dyan, tangani niya, manggarana ka mo. Ang pag-claim po kayo, may ID, tapos kiki-claim digdi sa istasyon, ano? Okay. So, pati su number, ha? Darun po nindo su number nyo, ha? Ta, naka-calendar. Naka-phone book man digdi. Darun po nindo digdi ang sa indong... magpasirin po kamo dito sa station, tanganing ma-receive po nindo ang sa indong libreng cellphone load. So, mga day po makapunta, ano po, sino makapunta, kaulayo na lang po nindo si SM Ferdy sa iyang personal na cellphone kung paano nindo makukuha sa indong load. Kung dahil nyo kayang magpasirin po digdi, kung imposible na makapasirin po kamo digdi sa station, ano? Pero sumakapunta, ano dahil na? Walang mga pangalan yung iba. Ah, hala, sayang pa. Okay, ilang pang natitira sa SM tabi? O, dua pa. Mahalat po ako nin duwang apod, duwang text. Ano? Sisayang sa tuyang Vice Governor. Pakisurat po ang sa indong mga pangaran. Tanganing siguradong tama ang sa indo pong simbag. Iyo? Oy, si Kwan. Si Ma'am Kuray. O, hala, naurawang... Si Ma'am Elaine. O, si Architect Roy. Hala. Nari kami sa simbahan sa Batalay kasi wag o nagatinder kami din misa duman. Hay nasusuto yung diding music nawara na pati SM paano na ini. Sabi ubod ko sa mga didi. Yun. And then i-drag da lang ini pasiring diging araw kayan. O yun. O paano na pag-play ini? Ha? Drag ba kayan? Sain. Ligde? Yan. Asain. Okay. Paano? O, taga-adal pa kita digday sa... Yun na yan. Ma-play na yan. I see. Ito sa bayan ni Juan. 'Yung passport po pala, ano, may passport fee po 'yon na binabayad sa Department of Foreign Affairs. Ang kantidad po kayto 1,200 pero babayaran po nindo pag approve na so sa indong application for passport para maihatod na maibalik digdi sa satuya sa probinsya so sa indo ng passport after payment na no po nindo kan 1,200 na passport fee. 'Yo po. Papunta po 'yan sa Department of Foreign Affairs ang 1,200. Kasali. Ta siyempre yung mga na ma-approve para sa 26, iyo po ang suhagadan ni 1,200 pesos. Ano po? Kaya mag-ready lang po kamo ni 1,200 ta pag na-approve para sa indong passport, mabayad po kamo mga after 1 month yan ano, Ma'am Shai. After 1 month, mabalik na po sa opisina ni Vice Governor. So sa indong mga passport na i-claim niyo na duman after payment na po or after approval ng Department of Foreign Affairs. Ano, iko na dyan Ma'am Shai nin nag-text? Dua pa tabi, ha?
Okay, Vice Governor Shirley A. Abundo, Rodolfo Bernas. Rodolfo Bernas, Rod, gana ka po nin 50 peso load. Lahat sila ay kasama. Ay, iko rin gahapon digde kung hanggang sa rin na makukuha. Maski ngunyan punta ka na digde. Yao na so hanggang sa halat. Aga din eskwela sa Lunes. Aga din eskwela, ano? Tuesday. No, Martes, pwede man ka mong mapasiring digde. Okay, ang last na ng gana. Ah, DJ, asa work po ako. Dahil pa ako makaalis dito. Pag-load na lang po. Iyo. Paki... Pero... Paki kana apunan mo aban ha si aban naman itaw ko sa imo sa number ni ano sa number ni kwan ni SM sa number mo tabi tanganing so gustong maki okay ha awning number ni SM ha tanganing kun igwa kamong manong rig di sa tuyang load na ini tanganing siya nang kahuron nindo ta sarong oras man lang po kita digde ang number po ni SM Ferdy 0912 505 4768 oh yan po ang number ni SM Ferdy ha. Duman sa mga daima kapasiring digding personal sa istasyon para maklaim kan sa indong pinanggaranahan na cellphone load, i-apunan nyo na lang po si SM sa number na pigtao ko po sa indo. Igo pa? Day na, okay. O, kulang na ha, day na. O, igo pang saro ha. Sa mga dyan. So, nag-text na. Meron kang makita. Sa bayan ni Juan. Okay, ang last na nang gana. Ang numero 0939-819-7204. Okay po. O, kompleto na kita. Ang nang gana gabos 30 ang mga texters. Uy, ang lista kay SM kung gusto na po nindong i-claim. Yaon po digdi kay SM ang imo. Gwapa kaming super digding 500 sa masunod na semana na inabi SM ha. O, ihubong ko na tabi sa imo so 2,000 and then by next week iko na po kita din kwan iko na po kita digdinin masunod na sa masunod niya itong mga programa so quiz ta duman si, siyempre siya na naman ang ma siya na naman ang ma premyo iyo so bueno bago kita magtapos ta, sa satuwing programa siguro ipapanagos ta sa tuwing entrevista kay Vice Governor sa masunod na Domingo ta, kulang so oras ta kulang dapat talaga sarong oras may kabangaw, duang oras ang programa tatanganing padagos-dagos ang satuyang pagdiskuter ng mga importanteng isyo digdi sa satuyang programa. Bueno, Ma'am Shirley, Vice Governor, ang sa imo pong parting words sa satuyang mga parantabay, ang sa imo pong pasalamat sa pagantabay sa satuyang mga programa, sa satuyang programa. Go ahead, Ma'am Vice Governor. Sa gabos po na nagdangog na ngunyan na aga, mabalos po sa inyong pagantabay. Sana po day man po kong magsawa sa pagdangog sa aming programa every Sunday po 11 to 12 p.m. Next week, bad igwa naman pong ibang board member ang guest ni Councilor Alan para siya naman po ang mag-explaining sa iya man po na programa rin. Sa indo po, gabos, ihalat may po kamo sa opisina duman po sa mga interested na to avail of the DFA Mobile Passport Service. Bukas po ang opisina at so kung ano pa man pong asistensya, baka lusubin ako lang. bukas po ang opisina po ning Vice Gobernador para po sa indong pangangaipo. Pirmi ko man pong igasabi, bako ko man pong imo po ito ng gobyerno na talaga pong itatao man sa totoong nangangaipo man po ning tuwang hali po sa gobyerno. Kaya sa indo po, Diyos mayad na aldaw po sa indo gabos. Okay, thank you very much, Ma'am Shirley. Sa satuyang Vice Governor, kay Vice, aki PBM Rafi Suniega, marami pong salamat. PBM Rafi, Diyos mabalo sa imong 1,000 na premyo kay Vice Governor. Iguha man siyang 1,000 digdi. 1,500 pala nagastos ta. Sa masunod na Domingo, iguha na kita ng kapital na 500. Badagdagang painikan masunod niya tong guest. Day kita mauubusan ng libreng cellphone load. Digdi sa ito yung programang SP sa DWFB. Bueno, nakalampas na po kita ng oras. Mabalos. Diyos mabalos sa pagantabay sa indong sa ito yung programang SP sa DWFB. Sagot sa masunod na Sabado. Oo, masunod na Sabado. Masunod na Domingo. Alas 11, sagot alas 12 nin pagkaunto. Digdi po sa istasyon DWFB ang radio periodiko bagong paborito digdi sa islang probinsya ng Catanduanes. Ini po ang sa indong amigo sa radio, Consiel Alan Del Valle.
kan munisipyo ni San Andres. Mamalos sa sayong pagkantabay. May isang kaugalian.